Yang indah ini berteman dengan seorang. SMK Negeri 1 Sicoduari, guys, ya. Ini adalah teman-teman guru SMK. Tambo, tambo, tambo. Kembali ke ref. Makan demi makan. Lagi. Emang ya boleh. Lagi-lagi ini. Kenapa? Mana seperti? Bukan yang dibuat itu ya. Sholat Jumat tadi. Ini juga ikan lele, guys, ya. Ini roti-roti juga sama Ibu Peri. Ini tuan rumah ya, guys, ya. Iya. Langsung BKD, Pak. BKD. Ami ta'ua ba nahia andre So'aya, ötimbagö da'ö ba döi Yesu Keriso. Fangele khöra gohowua Lowalangi, na tefahowu'ö keluarga ba nahia andre, na tobali keluarga yang bahagia, samosumange, ba samusi ba zorugo ya'o. Si manö ndra'aga So'aya, dozi sowulo, Bapak Ibu Guru, staf pegawai, fahowu'ö ndra'aga So'aya, fefu ngawalö noro dödöma göi Lowalangima, ba wa'omasimöra So'aya. Ero manö Lowalangima, ba zi lala sibai zui fabali ndra'aga ba nahia andre, mangawuli ndra'aga So'aya ba dödö wa'omasana ndra'aga. Manötöna dödöma So'aya fahowu'ö ndra'aga, irege marugi na zaŵatöma zui si fao fa'omuso dödö ba fa'ohahau dödö. Fefu ngawalö zala olalö tanö fönanu falau ba zinatö andre, ma'andrö khö Yesu Keriso. Saohagölö Lowalangi. Ohahau dödöma So'aya, ba turia.